Pre d’edat mediajana, lo devo s'afirmo com un centre textil magge. La regi, idealament plaçado al còrd d'ca reffourrs d'escanambi de matèrio primièros lañèiros, aculis l’un dels sègle pamentss de doas manufacturos realas. La mai anciano de las do es reconegut o tre lubin de jut de 1677 per Louis XIV. Colbert, son ministre, bò fa de l’ngador qu’une region textil o de primir plan, en tiran profitièch de sarica tradi. Instalada a calques kilometrmètres de loèvre, lafactura porte un tonim explicit: la fattura. Son nom francès, Vi Novèt, es dauta amb mai evocatur. En e fièch, comrci, servis e lojaments van contribuir a fa de la manufactura un obertaadièire vi o nobre. La facture constitue un rare exemple de manufacture en mi-temps rural. Au siècle la direction des mestres, le site de Jogg et un rôle des laboratoire del philanthropisme et del paternalisme. Mais au siècle la manufacture ne pas à la crise. En 1960, semble que la tradition textile s'est tenue en per pour mieux et sa cendres. En 1964, l'arrivée de Fennos Arquis de la région permet la d'ouverture d'un talier de confection des tapisses. Douze ans plus tard, l'hôtelier est intégré al mobilier national comme antenne en province de la prestigieuse manufacture de la savonnerie. L'hôtelier, lui, devait y conjugue le savoir per pour préposer une production résolue dans de la modernité.